right? Okay. All right. Here we will talk about the QMC delta T, right? Where is M604? It's the heat capacity, right? And we arrive at the story of right? This one. A steel strut near ship's furnace, right? Is 2 meters long, and the cross-sectional area is this one. And what we could do is only the first problem, right? First try to find the change. Yeah, we would go ahead by using the Q, right, equal MC delta T, right? And the quantity we would like to know is this one, right? The delta T. What is that? What is the value of temperature change, right? This one. And yeah, let's see the stream helps in connect it through the Wi-Fi, right? Equal Q divided by MC, right? In you know that Q is what they provided in yes, and the value for Q is this one, right? 2.5 and 10. This is 2.5. All right, it's quite large, right? Because it's the heat for a metal bar, right? 10 this is 2.5 and joule. Okay, and divided by M, which is the mass of the strut, and in this case it's 1.57, right? 1.57 kilogram. C, right? C is the specific heat value for the, in this case is known as iron, right? And we may take the value here, right? 448 or 470, okay, as you like. Okay, in this case we will take the value 448, okay, 448, and it's joule, right? Joule per kilogram and Kelvin, right? This one. And yeah, we would get that in of course there will be cancellation for the unit, and the remaining unit will be only Kelvin, right? And you put it, right? We can put it into the calculator, right? But let me see if there is any this one SCI, right? Oh, so many thing here. It's delta A, control A, and the value for this is going to be somehow like this, right? A more understandable unit for most people is going to be degrees Celsius, right? So both are correct, I think. And what else? We have to go to the lecture note, right? And yeah, 355, okay, 0.43676, right? It's quite correct, right? And let's go to another one, and here is the, let's calculate, right? Yeah. The next one is the calculation of the
there is a car. Okay, there is a car, and this is the application for something like transportation or the automotive engineering, right? Because you want to know the increasing temperature of the brake pad. You know brake pad ภาษาไทยก็เรียกว่าอะไรดีภาษาไทยเรียกว่าผ้าเบรกแล้วกันนะครับผ้าเบรกมันจะมีแบบทั้งระบบดิสเบรกและดัมเบรกแต่เขาไม่ได้บอกนะเขารู้แต่ว่ามีผ้าเบรกครับไปสีกับจานนะครับจานดัมเบรกหรือว่าจานดิสเบรกก็ตามทีนะครับ okay the car goes down okay downhill on the downhill run and convert gravitational potential energy into the increased heat, okay, or increased internal energy of the brake material, okay, inside the wheels here, okay. There are like 20 wheels or 16 wheels or something like that, but they didn't say the number of the wheels in that truck, all right, and yeah, they just provide us the mass of the brake pad or the brake material, okay, whether it's drum brake or disc brake, but it's quite big, right? Because the truck is big, so the brake is should also be big. Okay, an average specific heat of 8. Okay, it's a compound material. Okay, it's not a single material. So we would have so many materials inside. So we cannot pick up this value from any table because it's a special material that is decided from a company, okay, for using in the brake application for automotive engineering, right? So if the material retains 10% of the energy from 10 ton, right, 10 ton truck or 10,000 kilogram truck, descending 75 meter in vertical displacement, okay, but it's not in the slope direction at a constant speed, okay, at a constant speed. And yeah, we would talk about the temperature increase, right? Delta T again, it's like the previous problem, okay? We start from the basic formula, QMC delta T, right? MC delta T, and yeah, what we want to know is delta T, right? And yeah, delta T is going to be Q by M and C, right? Yeah, Q in this case will be 10%, right, of the potential energy of the truck, right? M is the mass of the brake pad, right, the material. I would say BP, okay, brake pad. And C is the specific heat value for the brake material, the brake pad, BP, all right? And yeah, and we know that E, which is the potential energy, is somehow if you let something, okay, any object like this, which is M, and it fall down, but in any direction, okay, in any direction you will have the same potential energy, right, which is E equal M G H, right? And this one, it's the mass of the truck, right? The mass truck, M truck. And G is the gravitational acceleration on Earth, right? And H is the height of the downhill here. Yeah, it's of 75 meter height. So delta T again will be 10%. M is the mass of the truck, right? It's 10 raised to power 4 kilogram, right? Yeah, we have to change 10% to 0.1, okay, for simplicity. And yeah, this one is the factor of energy conversion. And yeah, this one, อันนั้นเขาส่งงานเขาครับ 10 raised to 4.
and T is 9.8, right, meter per second square, and H is the height, which is 75 meter, all right, like that, and we have to divide it by the mass of the brake pad, right, which is 100 kilogram, right, and Z is the specific heat capacity of this compound material, which is 800 joule per kilogram and Kelvin, right? Yeah, then we have to put all these numbers into the calculator, right? So that we could get anything from the decimal number result, right? How could I remember this one ครับขออนุญาตเปิดno good note ที่อีกเครื่องนะเพราะว่าจะได้เห็นตัวเลขนะครับเวลากดเครื่องคิดเลขก็ต้องกลับสลับจอมาดูครับ alright where is the good note, right? The good note is here. Alright, here. Okay, yeah, we put it into the calculator, and the result is gonna be 0.1 times 10 E4 times no 1 E4 and 9.8 now times 75, right, and divided by 100, right, and times 800, right, and yeah, that's it, and we leave it into this one, and we get 9.1875. okay, 91875. It's gonna be 9.1875, okay, whether it's Kelvin or degree of Celsius, right? It's the same thing. All right, both are correct. Okay, whether you would express the result in terms of Kelvin or degrees Celsius, let's check the answer whether it's, yeah, it's all right there. Okay, it's 91875. all right, it's not too difficult, right? So let's go ahead with the next question. You are designing an electronic circuit, right, element of 25 milligram, and yeah, this one ผมรออาจารย์รับเข้าแล้วครับอ้าวตายแล้ว oh what happened ทำไมเป็นต่างๆเนี่ยทำไมซูมมันเป็นต่างๆเนี่ยซูมเจ๊งครับ meeting by trade, right, fashion มีผมต้องทำให้ใครเข้าอีกไหมครับเพิ่งเห็นนะครับว่าในนี้ครับคุณนะครับคุณก็น่าจะไปอยู่ที่ let me check there's a
What happened? All right, this one. Internet ไม่มา all right, no problem. And show, right, get back to the, okay, we arrive at this problem. And yeah, the electronic circuit, right, is made of silicon like this. Okay, you have a piece of circuit, okay, and it's made of silicon, right, and it's not the big one, it's tiny. It's only its mass is only 23 milligram. Okay, please know that 23 milligram is equal to 10⁻⁻⁶, right, kilogram. Okay, for us in SI system. And the energy of rate 7.4 milliwatts, right, which is joule per second, right? In terms of joule per second, we would have yeah, แล้วนี้ทำไมเครื่องนี้อินเทอร์เน็ตไม่ไปไม่ทราบ I don't understand. If not, we're gonna use it. ค่าแบบนั้นวันนี้อินเทอร์เน็ตเจ๊งหรือเปล่าไม่รู้ครับเส้นมาno problem. Just use it. Okay. Yeah, the electric circuit through it as the electric current through it as energy of rate 7.4 milliwatt, right? And if your design doesn't allow any heat transfer out of the element, what rate does its temperature increase? Okay, when they say the rate, it means any quantity with respect to time. Okay, we have to say with respect to time, so that's called the rates, right? Yeah, let's see what happened. And yeah, yes, we would start from almost the same thing as the former two problems. We start from Q, M, C, delta T, right? And we divide because they say something about rates, right? So the rate should be anything that is measured with respect to time, right? So yes, we're gonna divide the whole equation by t, delta t, small t, right? Delta t is observation time. Observation time. Right, observation time. All right, and yeah, we are going to divide the whole equation by this quantity, which is the observation time. All right, นะครับคิดว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็จะได้มอนิเตอร์จากตรงนี้ไป okay. Yes, we are gonna have Q by small delta t and equal MC capital T, okay, divided by small t. And what we would like to know is the rate of change of the temperature, right? We are gonna move MC to the left hand side, then we would get delta T divided by small delta t, okay?
the upper or this quantity is the chain of this is the chain of temperature, and the small one is the chain of the time, right? It's rate of change. So we would have delta t divided by delta small t. All right, and the upper one is gonna be 7.4, right? 7.4 times 10 raised to negative 3, right? Joule per second, right? The above one. That's the energy rate per. Oh, sorry for this Q per. This is Q. Sorry for that. Q. Okay. The joule per second, right? It's watt, right? Watt, but in with respect to time, we're gonna say joule per second, right? And yeah, and nothing more. And we would go further to the substitution, right? And m is the mass of this one, which is very tiny, 23, right? 23 times 10 raised negative 6 kilogram, right? And C, right, which is the specific heat of silicon, and they have also provided 705 joule per kilogram and Kelvin. Right there, and yeah, we get something like this. Yes, all right. แล้วผมงงว่าทำไมเครื่องนี้มันไม่ยอมขึ้นนะไม่ยอมขึ้นจะจำเลขได้ไหม7C all right this one ทำไมไม่ยอมตอบ but 7.4 e minus 3, right, and divided by the mass, right, which is 23 e minus 6, right, and time, what is that? It's 705, right? 705 like this, and we will get the results for the rate of change of the temperature. It is 0.45637. It's 0.45637, and the rate of change will be of the units Kelvin per second, right? Or you can also say that it's in the degree of Celsius. Okay, 0.45637 and degree of Celsius per second. All right, I'm not sure whether it's correct or not. Yeah, the same thing here. All right. Yeah, it's not so difficult, right? Now we arrive at the next one. Okay. Last week, okay, we deal with the problem related to the calculation of specific heat, right? But this time we talk about the temperature increase, right? The temperature change, right? Yeah. And the next type of the problem is going to be the next type of the problem will be something about the we mix the situation that we mix so many things, right? We mix several substances into a single holder, like a cup or any glass of any laboratory, and we want to find, okay, each material has its own
its own initial temperature, okay? And you mix different thing you make different thing into a single device, okay, single holder. So of course they will transfer the heat or the energy to each other. And yeah, with that situation, we're gonna find the final temperature, right? And what? Oh, don't be. Okay, and yes, let's see. Let's see. Yes, here in this example, we have the mixture of two substances. The first one is the unknown substances. Right? This one we have ธนทัศน์นะครับกับกันตพลโอ้เยอะนะครับกับสิริอะไรด้วยนะครับ alright okay. Yeah, we have so many people, but in this one we have only 3 people, right? เดชาปองพลแล้วก็ประภวิทย์นะครับ okay. Let's continue our story. Yes, you have two things, right? This is the styrofoam, right? And you pour first the water, right? At 20 degrees Celsius. Okay, you have water inside this glass. Okay, you have first the glass. This is water. Okay, water. เดี๋ยวผมงงแล้วทำไมมันเป็นเชฟ water เดี๋ยวงงครับ this one. Okay, no. Water. All right, and then you pour another substance which is called unknown material. Unknown material, right? And it's go to this, right? You pour it, and yeah, this one, the water has the initial temperature T initial as T initial as 20 degrees Celsius, right? 20 degrees Celsius, like that. And the unknown material start from high temperature. It was T initial at 90 degrees. My God, quite high. Okay, and yeah, after that we get the result, right? And all of these things will stay together, right? In the water and this unknown stuff will stay together inside the glass, and they would like to know T final, right? Oh, too long. T final. All right. What is the final temperature? So in this case, we have to use the conservation of energy, right? Assume that the whole system, the styrofoam, is a good device, okay, to prevent the heat dissipation to the environment. Okay, we don't have any heat loss or energy loss, so the system should remain the same, right? Yeah, summation of the heat, okay, inside the system is 0. Okay, there is no heat loss at all, right? Go to this one. Let's see. Constant this, and this one we look for the SCI1. All right, so that
I can capture the screen and send it to you. Yeah, in this system, the summation of Q remains 0, so we have two heat happening in this system. Okay, the first heat and the second heat, and let's say we so this is 0. The first Q is gonna be Q unknown, right? Q unknown, and the second one is the heat of the water. Okay, heat of water, and as you know, Q unknown. This is unknown material, and we would like to Q unknown is M unknown, right? Mx and Cx and delta T x2, right? And what about Mx? Mx is the mass of the unknown substance. They say to 125 gram, so it's going to be 0.125 kilogram, right? And C is the specific heat capacity for this one, which is unknown. Okay, let's say it's unknown, so we leave it like the simple variable. And delta T, we should say, as you know, delta T is T final, right? T final minus T initial, right? And yeah, it's gonna be the beginning, the final temperature, okay, which is what they say. Okay, the final temperature is 22.4, right? Equilibrium temperature. So 22.4 and minus the initial temperature of that unknown substance. Oh, it starts from 90 degrees of Celsius. So let's say it's 90, right? And yeah, that's it. Leave it first like that. And Q, let's talk about Q water. The heat related to the water is going to be a mass of water, and the specific heat of water, and delta T of water, okay, because it starts from different temperature. They have its own temperature change. All right. Mass of water is 3 to 6 kilogram, right? 0, 3 to 6 kilogram. And specific heat of the water is 4190 or what something. 4190. Right. The unit for it is going to be joule per Kelvin and kilogram, right? Kelvin and kilogram. Kilogram Kelvin actually. And delta T for this one is the final temperature, which is 22.4, and the initial temperature is 20 degree, I think, right? Yeah, 20 degree here. All right, so we have the differentiation like that. Okay, and yes, we want to find C, right? And yeah, we leave everything here in this term, and the first term is unknown, right? 0, 1, 2, 5, and Cx, and yeah, we have to find the difference of these one, right? It's 0.6 and 7, right? In 6 and 7. This one is negative, and plus 0.326 and 4190 and 2.4. Okay, remaining 0, and you have to move the first term to the right hand side, and we divide the whole thing so that we can get the expression for Cx, right? Cx is gonna be
0326 and 4190 2.4 divided by this number 0125 and 67.6, right? And yeah, let's put it into the calculator, right? 0.326 times 4190 times 2.4 divided by 125. 0.125 times 67.6. Done, right? Generate 38796, 38796, right? 387.96, and the unit is, of course, it's going to be joule per kilogram and Kelvin, right there. Okay, I'm not sure whether it's correct or not. 387, right here. Okay, it's correct. So we go ahead with our stories. We have the gold. Okay, this is the gold block, pieces of gold. But we take only one piece, right? 255 block of gold at 85 degrees, so it's quite high. All right, this one is quite high. And yeah, the gold, right? In we have the water. Okay, you have a device like this. Okay, a holder, and this is the water, right? Water, and you have the gold, right? Use the appropriate a piece of gold. Okay, this is AU gold, and you leave it. Okay, throw it to the water. The gold has the temperature from 85 degrees of Celsius. Okay, the initial temperature to any T final, and you have the starting temperature for the water from 25. Okay, it's room temperature, right? It reaches T final too, right? When they stay together, they would have the same temperature, right? And mass of this one is 155 gram. Okay, 155 gram, and this one is 255 gram. Okay, the mass of gold. Okay, let's make the calculation. They would like to know T final, right? So again, we have summation of Q equals 0, right? The first Q is Q of what? Q of gold, AU. Okay, let's say AU plus Q of water. Okay, H2O equals 0, right? QAU is gonna be MAU, right? The mass of the gold, and C specific heat of the gold, and delta T of the gold. So delta T of the gold is gonna be the initial value 85, right? So T final minus the initial and the specific heat of water, right? And T final too, right? It starts from T final, which is unknown value, and it starts from 20 degree of Celsius, right? This one remains 0, right? Remains 0. Okay, on the right side, 0. And we have to solve this equation for T final. You would see that, you distribute this one to this one, right? And you move the left terms to the right term. You would get
you will get a mass of the AU on the left side, right? And T final too, right? T final and minus M water or H2O, right? Mass of water, C of water times T final. Okay, that's the expression on the left hand side. On the right hand side, we are gonna have mass of AU, CAU, and number 85. Okay, plus mass of water. Oh, mass of water. Mass of water and the C of water. And the temperature is going to be 20, right? 20 degree, right? And this is the left side. And if you want to find T final, you have to this one is plus, right? You have to move everything to the right hand side. So T final will be M AU, CAU, all right, and 85 plus mass of water and C of water times 20 divided by everything with our okay MAU CAU, right? Mass specific heat of the gold and mass of water H2O, let's say CH2O, right? And we put the numerical values, the numbers to 0.255 kilogram, right? And specific heat of copper is provided there, some 129. Okay, it's quite good in heat conducting. 129 joule per kilogram and Kelvin, right? And plus the mass of water, which is mass of water is 0.155, 0.155. Okay, and the specific of water is 4190, and the mass of this one is 20. All right, and it's the division. Mass of this one 255 kilogram, and yeah. Oh, so it's 129. Okay, without the unit. Okay, plus 0.155 and 4190. Okay, if you put it into the calculator, you will get the result, which is 27, right? 27.89. 27.89 degree of Celsius, right? And that's it for this problem. All right. We reach the final problem, right? To this one, which is there are three things, okay, in this problem. We have three things: water, and glass, and block of aluminum. Okay, we have three things in Q. You pour the water into the glass, and you put the hot, not hot, the normal aluminum. Heat of water, right? Heat of water plus heat of glass, and plus heat of the aluminum, Al. Okay, 0 like that. And heat of water is M, right? 0.4.
kilogram, and MC, right? C is 4190, and the temperature change, right, is T final, TF minus 40. It starts from 40 degrees of Celsius, and plus Q glass, right, which is the mass of the glass, is 0.3, and the specific heat of the glass is 837, and the temperature of the glass is TF minus 25, right? 25, and then plus the third term, which is 0.5. 0.5, and the specific heat of the aluminum is not so high, right? It's 900 only. Okay, 900, right? And TF minus 37. Okay, you formulate this equation. Okay, remaining 0, and you could find the value of TF, right? And TF, okay, after you solve this equation, you would get main thing, right? 0.4 and 4190, and times 40, and plus 0.3, 37 and 25, and plus 0.5, 900 and 37, and divided by the thing that has no temperature, that doesn't have temperature at all, which is 0.4190, okay, and plus 0.3837 plus 0.5 and 900, right? And you will get the result after you put it into the calculator, which is 37.85, right? 37.85 degree of Celsius. Okay, we have completed all the problem related to the specific heat capacity. We have to นะครับวันศุกร์นะครับสอบนะครับก็จะมี3ข้อนะครับก็คือ2ข้อสำหรับเรื่องนี้นะครับเรื่องspecific heat capacity นะครับ latent heat ขึ้นไม่ทันแล้วนะครับก็หรือว่าคุณจะเรียน latent heat ก่อนมาค่อยสอบครับเอา latent heat หรือไม่เอาเลยเพราะผมก็เล็งข้อสอบไว้ก่อนแต่เล็งไว้3ข้อนะครับไม่งั้นก็ specific heat capacity 2ข้อนะครับแล้วก็1ข้อก็คือเรื่อง temperature unit conversion นะครับเปลี่ยนหน่วยของอุณหภูมินะครับโอเคไหมSo if you have any question just let me know นะครับมีคำถามอื่นใดนะครับโปรดถามได้เลยนะครับถ้าไม่มีแล้วก็พบกันวันศุกร์เช้าเนาะสอบน่าจะประมาณสักเอาเท่าไหร่เต็มคาบเลยเหรอแค่3ข้อนะครับโอเคไหม3ข้อสักครึ่งชั่วโมงก็พอมั้งเรียนไปก่อนนะครับ latent heat เนาะแต่ว่าไม่สอบ latent heat แล้วกันครับสอบเฉพาะheat capacity นะครับโอเคไหมถ้ามีเสียงอะไรก็เปิดไมค์บอกได้นะครับ if not then we're gonna leave our lecture right now see you on Friday สวัสดีครับบ๊ายบายครับเฮ้ย no we have to leave it right? What is the time for us เราต้องเลิกเท่าไหร่ครับ14:20นี่ sorry ไปต่อนะครับขอโทษครับยังไม่จบครับเราไปต่อถึง14:20ครับเพราะว่าตารางนี้เนาะพอเราเริ่มช้า20นาทีไปต่อนะครับโอ้ผมนึกว่าหมดเวลาแล้วยังนะ14:20ขออภัยนะครับพวกซูมอย่าเพิ่งออกนะไปต่ออีก20นาทีครับซูมอย่าเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องสอบที่ latent heat ด้วยนะพัฒนินนะ alright let's talk about the latent heat right this is the latent heat
story. We have discussed temperature change due to the heat transfer, right? And people there, 5 people, right? And in some cases, the transfer of energy doesn't result in a change in temperature, okay? But they want to change their phases, right? You will know the term phases later. Energy is defined as the ability to cause change in matter. The energy of moving matter is called kinetic energy, right? It's the basic energy for everything inside any material. This is the solid, right? The orientation, the arrangement of molecule of any particle as solid is quite tidy, right? Everything is arranged in a good way, okay, and the molecule is quite close to each other. And for liquid, okay, there is more space, okay, for several molecules, and for gases, okay, we have a large distance, okay, between two molecules of the gas, okay, and yeah, the kinetic energy goes on the left. It means the particle motion increases, right? It means from the solid, okay, there are, we consider 3 phases, okay, 3 principal phases: solid, liquid, and gas, right? Kinetic energy here, we have kinetic energy, more movement by gases, right? Because there is more distance between those molecules. Particle motion can take place easily, okay, easier than the liquid, and in solid case, the force of attraction between particles, okay, this one has more attractive force, right? Because the molecule stay quite close, okay, and this one has a strong specific state of matter. Actually, there are not only solid, liquid, and and gas, right? There is also another phase like iron and so on, which is quite rare for us to see, right? It's quite rare, and yeah, I'm not sure. I'm not part of that. All right, yeah, and yeah, let's take a look at the next thing. Solid particle doesn't. In solid, the particle that don't have enough kinetic energy to overcome the force of attraction between them. Okay, the particles are packed closely together and cannot move around. All they can do is vibrate, right? It's vibration, right? This explains why solids have a fixed volume and shape, okay? Because the molecule cannot move easily, okay? And yeah, liquid phase particles have enough kinetic energy to partly overcome the force of attraction between them, okay? And yeah, the liquid can have any shape, okay? It depending on the holder you use, right? They can slide past one another, but not pull completely apart, okay? You cannot tear the molecules of water from each other. This explains why liquids can change shape but have a fixed volume. And gas, okay, the gas particles have a lot of kinetic energy. They can completely overcome, okay, or yeah, they can break down the force of attraction. They can move apart easily. This explains why gases have neither a fixed volume nor a fixed shape, because the molecule have freedom to move anyway. Okay, the compound H2O exists in the solid phase. Okay, let's consider the basic substance that we would pay attention to the following. Okay, especially in the problems.
from several books. Okay, the compound H2O, the compound water, exists in the solid phase as ice. Okay, the solid form of the water is known as ice, right? And in the liquid phase, it's called water, right? This is the H2O, okay? And in the gaseous phase, it's called steam, right? Or vapor or something like that, okay? Steam, okay? If you work in engineering, you would often hear this word steam, right? The temperature is around 700 degrees Celsius, something like that. At any given pressure, there is a unique temperature at which liquid water and ice can coexist in a condition called phase equilibrium. Okay, and yes, the transition from one phase to another is called phase change or phase transition. All right, วาลินธนกรมาแล้วก็เราเริ่มช้าเนาะอันนี้ยังเป็นเซตสวัสดีครับยังเป็นเซสชั่นของ604อยู่นะครับเนื่องจากเขาเริ่มช้านะครับเป็นเซสชั่นของ604อยู่นะครับแต่ว่า605นั่งฟังอยู่ได้เลยนะครับเดี๋ยวคุณก็ได้ฟังอีกรอบนะครับthe energy, right? The molecule and the vibration of the solid form is like this. Okay, it's arranged. Let's consider they just put the spring. Okay, the spring is the spring represents the attractive force. The attractive forces among several molecules. Okay, the red ball represents the molecule of that substance. There is no enough space for motion. Okay, and if we put the heat into the solid, right, we will get the liquid form, and it's called melting process, right? And yes, if we cool down the liquid form, we would get the solid state, right? And it's called freezing process. We take the energy out of the liquid, right? In figure 28, the same energy must be removed for freezing to take place, right? And let's consider the next one. It's liquid form, and if you want to get lighter attractive force or more distance between among several molecules, you have to put the energy into the liquid, right? And you will get this form, which is called gas, right? And it's called boiling process, right? And if you want to get the liquid from the gas, okay, you have to take out the energy from this one, right? From the gas, right? It's like before you get rain, okay, before it rains, we will get heat from the sky, okay, and because the gas try to take out the heat from their own system, and that's why we are human on earth. We get the heat from that process, and that process is called condensing process, right? Yeah, the gas is gonna be in liquid form, right? We get the rain and so on. The same energy must be removed for condensation to take place. Okay, we transfer from liquid to gas or gas to liquid. And another process which is not easily found, it's called sublimate. Okay, sublimate ภาษาไทยเรียกว่าอะไรเรียกว่าการระเหิดเนาะfor example, you have the object like solid, but only a few energy, okay, few amount of energy, the molecule will be separated from each other, and they don't stay in the liquid form at all, but they would rather stay in the gas style, right? Gas phase, okay? The molecule can be completely broken, and the molecule can move easily and freely, okay, in the gas state. And yeah, this called sublimation, sublimating process. หรือว่าภาษาไทยเรียกว่าระเหิดนะครับ okay, some common phase change are solid to liquid, which is called melting. Energy is required to melt a solid because the cohesive bond between the molecule in the solid
must be broken apart. Okay, in the liquid, the molecule can move around at comparable kinetic energy. That's there is no rise in temperature, right? And the heat required per unit mass is called heat of fusion. Okay, if we say some substance transforming from solid to liquid, we will call it heat of fusion, or sometimes they call latent heat of fusion. Okay, เขาเรียกว่าอะไรความจุความร้อนแฝงความจุความร้อนแฝงของการหลอมเหลวนะครับพูดภาษาไทยนะครับ denoted by the variable LF the heat of fusion of water most to liquid depends on the pressure too, right? If you have more pressure, you're gonna have more heat of fusion, right? LF is measured by some scientists, and it's found that the value is 3.34 10 to power 5, right? Joule per kilogram, right? And yeah. And from liquid to gas, okay, it's boiling process. Or if you convert it, it's gonna be called evaporation, right? ก็ควบแน่นนะถ้าเอาแก๊สไปเป็นของเหลวนะครับควบแน่นน้ำนะครับแต่ถ้าคุณเปลี่ยนจากน้ำเหลวนะครับไปเป็นน้ำไอก็เป็นเรียกว่าต้มนะ boiling ครับ okay it's boiling process and energy is needed to vaporize a liquid because molecule is in a liquid interact with each other via attractive force. There is no temperature change until phase change is complete. The corresponding heat per unit mass is called heat of vaporization. We're going to use LV, okay? From solid to liquid, we use LF, all right? And at normal atmospheric pressure, the heat of vaporization for water is 2.26 million, okay, times 10 to 6, or the value in calorie per gram or BTU per pound. And solid นะครับ605เริ่มมาแล้วนะครับนะครับขอเล่นอีกครั้งนะครับว่าอันนี้ยังเป็นเซสชันของ604อยู่นะครับอันนี้เป็นเซสชันของ604อยู่นะเพราะว่าเราเริ่มช้ากัน20นาทีนะครับผมอยู่บนรถนะครับมาช้านะครับsolid to gas or sublimation a substance can sometimes evaporate directly from the solid to the gaseous phase. Okay, this process is called sublimation. The solid is said to sublime, right? And the corresponding heat is called heat of sublimation, LS. All right. An example of sublimation process is something like this. You have dry ice, right? It's the solid form of carbon dioxide, right? You should not touch it. It can hurt your skin, and carbon dioxide is not good for your lung. Okay, if you get too much amount of the carbon dioxide, you can get some problem. Okay, and anything else, water vapor from humid winter, okay, air deposits directly into solid crystalline from the pattern without any ever being liquid. Okay, the vapor can also be transformed to the ice or the something like the crystal of ice, or it's a kind of snow, okay, but it's not snow. It's like snow, it's not snow. Okay, without being first the liquid in the liquid form. Okay, that's also possible if you live in a country which is very very cold, okay, but it would not take place in Thailand. Okay, แต่ว่าผมเคยอยู่ต่างประเทศนะมันเป็นอย่างนี้จริงๆครับมันแข็งเลยนะครับโอเคไหมก็คือออกไปเนี่ยมันอาการแห้งๆไอ้น้ำเนี่ยครับที่มันลอยอยู่ในอากาศกลายเป็นของแข็งเลยเพราะว่าอุณหภูมิมันได้แล้วนะครับอุณหภูมิมันต่ำกว่า0แล้วนะครับก็เป็นแข็งเลยนะครับโอเคไหมเป็นน้ำแข็งเลยนะครับมันก็คือไอ้น้ำที่มันลอยอยู่ในอากาศนะครับ
and a change in the crystalline structure of a solid. Okay. Conversely, energy is released during freezing and condensing, right? And usually in the form of thermal energy. Work is done by coercive force when molecules are brought together. The corresponding energy must be given off or dissipated to allow them to stay together, right? 605 เริ่มมาแล้วนะครับ right yeah you can see the whole structure อันนี้ยังเป็น604อยู่นะครับเนื่องจากเราเข้าช้ากันนะครับผมเข้าช้าเองแหละนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับwe start from the lowest state okay in the solid phase here okay you start from solid and if you put more energy into the solid of any substance okay you get the liquid form and this one is called this is the conclusion figure right it's called melting process right you change the solid to be liquid and after that if you put more the energy to this substance it's gonna be it's gonna stay in the gas form right it's called vaporization right because you need to put the energy to that and if you want to go beyond that or beyond the gas you have to put more energy to the gas to get plasma and this process is called ionization right the molecule or the atom is disturbed by energy and the electron just go out from that molecule right and in the opposite way okay first I forget if you skip the liquid phase okay you start from solid to the gas like you live in a very cold country you get the sublimation right sublimation and you want to change gas state to the solid one it's called deposition การระเหิดกลับจากแก๊สไปเป็นของแข็งเรียกว่า deposition ครับโอเคwe represent the system from enthalpy of the system from left to right in the increasing way okay we have to finish the section for the M604 like this next time and we will continue the latent heat for few problems and then we will start the final exam for 30 minutes 30 minutes by for 30 minutes for 3 problems okay and it's worth 5 points okay 5 คะแนนนะครับ3ข้อนะครับเรื่องspecific heat capacity นะครับ latent heat ไม่น่าทันนะเดี๋ยวมันเครียดเกินไปนะเพราะผมยังไม่ได้สอนเนาะโอเคครับก็พบกันวันศุกร์หน้านะครับสำหรับ604นะครับการบ้านเหรอการบ้านเอาปัญหาเรื่องspecific heat capacity 1 อันแล้วกันครับเดี๋ยว create ที่ Google Classroom นะครับโอเคไหมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสำหรับ604ครับ605เข้ามาแล้วรอก่อนนะครับคือเพิ่งจบ604นะเพราะว่าเราเริ่มช้านะครับ alright บ๊ายบายครับสำหรับ604ครับ605เริ่มพิมพ์ชื่อได้เลยครับ60อีกแล้วชักเริ่มแห้งแล้วนะเครื่อง same right thereโอเคนะครับ605พิมพ์ชื่อมาได้เลยนะครับก็มีพิมพ์มาแล้วเนาะ alright okay
we have to change the name. That's right. Yeah, 64 and 65. Question. Yes. Anyone else? Yes, here. นะครับก็ good afternoon everybody. Welcome you to SCI 33205, right? This is for the section M605, right? Yeah. And yeah, we go ahead with our story here. Yeah, this one is for heat gas, right? This one. This is 15, right? 0.09.2021, and it's M604, right? Yes, leave it and move it up. Copy and add it. Import a new file from this one today. Okay. Okay, all right, and say it's M6 SCI33205, and this is the section for M605. พิมพ์ชื่อได้เลยนะครับสำหรับ605นะครับ we alive somehow at the topic of specific heat capacity, right? ผมทำเลคเชอร์นะครับใหม่นะครับโดยการใส่ solution ให้คุณนะครับเดี๋ยวคุณจะมาหาว่าสอบแล้วแบบไม่มีวิธีทำที่ชัดเจนให้นะครับดังนั้นก็ทำไว้ให้แล้วนะครับจนหมดบทแล้วครับโอเคไหมก็ข่าวร้ายก็คือเรียนไม่ทันนะครับโอเคไหมเรียนไม่ทัน This is gone from this is gone from M605 and on another channel. No one right มีคนดูอยู่คนนึงนะครับที่ช่องซูมนะมีคนดูอยู่คนนึงครับที่ OBS นี่มี2คนนะครับเดี๋ยวนะก็พิมพ์ชื่อมาแล้วครับไปแกะกรนะครับ alright not sure กิติพันธ์คือ604นะ okay everybody is ready, right? We go ahead with that. Yeah, here we arrive at this problem, right? Steel strut near ship's furnace, right? Is 2 meter long and with a mass of 1.57 kilogram, and it has cross-sectional area. Okay, forget about that. We don't use cross-sectional area. Cross-sectional area will be something about elasticity or elastic property, which will be said in the next semester, right? So we don't have enough knowledge to calculate the second and the third problem. Okay, the increase in length and compressional stress. Okay, this is what we didn't learn yet. Yeah, the during operation of the furnace, the strut absorbs a net thermal energy of 2.5 times 10 raised to 5. Okay, it's 0.25 million megajoule. Okay, and that's the thing, right?เชื่อมกันได้ไหมเชื่อมได้ไหมนี่น่าอยากให้เชื่อมนะ They didn't use the sameนะครับมันไม่ขึ้นมาที่เครื่องนี้เลยนะครับ
เพื่อว่าบางทีนะผมจะได้กดเครื่องคิดเลขได้ which one we gonna open this one the M605 ก็ยังไม่ขึ้น document is nicht geöffnet oh no not this one here this one right this one and we go to page 49 yeah. Oh no it's not this version เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเปิดไฟล์ใน Google Note นิดนึงครับdatum อันไหนคือถูกต้องนะครับเอาสองคนรอนะครับอันไหนคือก่อนผมต้อง list แบบนี้ครับ15 where is it 15เดี๋ยวเขาไม่อัปเดตthis is 1509 right แต่ว่าทำไมเขาไม่อัปเดตไม่เปิดก็ไม่เปิดครับไม่เป็นไรครับโอเคSteve start right and yeah the question for us at the moment is the temperature change right temperature change of the strut okay temperature change of the strut temperature change of the strut right so we start from the usual formula right Q is MC delta T right and we want to find the change in temperature so it's going to be delta T right delta T what is that right the value of delta T so we have two people not twin right and we have oneทำไมนี้ไม่ออกไม่เปิดalright งงมันไล่ไม่ไปyes yes okay yeah delta T right is the quantity that we would like to know yeah after the manipulation of this equation right you move MC to the left you get delta T as you get the delta T as the following which is Q by MC right and Q is the quantity that they have provided there they have provided there which is 2.5 10 to the power of 5 right 2.5 times 10 with the power of 5 joule right and the mass of the steel strut right which is 1.57 kilogram and C which is the specific heat of the steel right assume that the
the steel is made of iron, so we have to go to the specific table for the iron, right, which is this one. Okay, 448. Okay, or you want to use the value from this table is they say 0.47 times 10 raised to 3, right? So it's 470 or 448, right? You can use any number, but just make the reference from that book or from the source, right? We would say we've used 448, right? And the unit is joule per kilogram and Kelvin. All right, and yeah, it's time to put these number into the calculator, right? นะครับก็เปิดค่าแล้วก็แทนเนาะ right we will use this, right? It's 2.5 ครับ 2.5 E5, right? Divided by 1.57 times 448, right? 448 done. Generate 355.44. Okay, 355.44. It's equal to 355.44 Kelvin. Okay, or you can say it also it's equal to 355.44 degrees Celsius. Okay, please note that it's the difference of the temperature or temperature change. Okay, so we don't have to convert by using 273.15. Okay, we don't have to add it because this is the difference of a quantity, so it doesn't matter which scale. Okay, yeah, we go to the next problem. Okay, this is the melting furnace, right? And the same value, 355.44. Okay, we arrive at this problem. There is a truck. Okay, there is a truck. Okay, after he reaches the top of the mountain and he is driving his truck. Okay, the driver is driving his truck downhill. Okay, on downhill in the lower direction and descending direction. Okay, and เพราะว่าอยู่ที่ซูมนี่8 คนครับซูมเข้ามาพิมพ์ชื่อแล้วก็ไปนะครับทุกคนอย่าลืมพิมพ์ชื่อนะครับที่ตรงนี้นี่มีกรนะครับกรกับนัทวินนะ2 คนครับกรกับนัทวินผมส่งมาเดี๋ยวลืมนะครับพอมันอินเทอร์เน็ตดับหรืออะไรขึ้นมานี่ผิดพลาดเลยนะมีคนลาด้วยนะครับก็ว่ากันไปลาก็ไม่มีปัญหาแค่บอกเหตุผลครับปพนี่ชื่อเต็มๆน่าจะพิมพ์มาบอกผมนะว่ามันคืออะไรนะครับถามไปว่าคืออะไรก็น่าจะพิมพ์มาให้ผมทราบเรื่อง truck brakes, right? At the some points, okay, the truck has to brake and he wants to reduce his speed or velocity, right? And calculate the temperature increase. Okay, okay, there is the brake pad, right? Inside the wheel there is disc brake or drum brake, right? But there is the brake material, brake pads and so on, right? The car use the truck or any car use this method, right, to reduce its own speed, right, for safety and so on. ปฏิหาร oh no
And they would like to know the increases temperature of the brake pad, okay, after the driver puts their pedal, the brake pedal, okay, and he tries to reduce the speed of this truck, okay, during downhill. And let's see how many degrees does the brake pad increase its temperature. Yeah. Let's draw everything, right? This is the downhill, okay, and this is the truck, right? The truck. And yeah, he tried to reduce his speed at 75 meter, okay, at this, right? But the mass of the truck is 10,000 kilogram. 10,000 kilogram, the mass of the truck. And what else? The brake pad material, okay, the brake pad material inside the wheel, the brake pad, okay, mass of this one, this is mass of the truck, mass of brake pad is 100 kilogram, right? So it's part of that. Now, and yeah, let's see what's going on. นะครับซุกหน้าสอบนะครับ3 ข้อนะครึ่งชั่วโมงนะครับนอกนั้นก็เรียนเรื่อง latent heat อะไรกันไปก่อนครับเพื่อว่าจะได้ให้ไม่เสียเวลาครับโอเคไหม alright yeah, let's go further. Yeah, we would like to know delta T, right? What is the increasing amount of the temperature to this one? Right. Yeah, we are gonna calculate the delta T, okay, in this scenario, and we start from the usual one. Q is MC and delta T, right? And yeah, we want to find delta T, right? Delta T will be Q divided by MC again, okay? And what they have said in this question is that the heat is the 10% of the velocity or the kinetic energy of this car, right? And you know that the car will, okay, if we neglect the friction and so on, the kinetic energy will be the energy from the potential energy, right? So kinetic energy, how could EK, okay, is transferred into potential energy, right? And the potential energy is mgh, right? M truck, G and H, right? Okay, but they said Q is 10% of the energy, right? So it's 10% of the potential energy. So if we go ahead, it's gonna be 10% of mass of the truck and G and H, right? This is the mass of the brake pad and the specific heat capacity of the brake pad, okay? And that's it, right? We will now substitute, okay? 0 or 10% is gonna be 0.1, right? 0.1, and mass of the truck is 10,000 kilogram, and G is the acceleration, gravitational acceleration, right? It's 9.8, right? Meter per second square.
and h is the height of this track, which is 75 meter, and the mass of the brake pad is 100 kilogram, right? ก็หนักเหมือนกันนะครับ100 กิโลนะครับ and the specific heat capacity of the specific heat of the brake pad, okay, it's a compound material, okay. We could not find this value on any table, okay. It depends on the company that produce this brake pad, okay. So yeah, it's 800, right? 800 and the unit for that is joule per kilogram and Kelvin, right? Right there, right? Yes, and yeah, we put it into the calculator. นะครับแล้วพี่คนก็พิมพ์ที่ YouTube ด้วยนะครับมีใครพิมพ์ไหมไม่มีนะครับที่ช่องผมนะ the oh no, this one, right? It's 0.1 times 10,000 will be 1e4, right? In times 9.8 times 75, right? And divide by 100 kilogram. 100 kilogram times 800 joule per kilogram Kelvin, right? And we got this and generated 91875, right? It's 91875. The unit is of course Kelvin, but if you want to represent the increase temperature in Celsius scale, is going to be 9.1875 degree of Celsius too, right? It's both are correct, okay, because it's the derivative, okay, it's not the temperature, is the temperature change, so that's matter greater scale. The pitches between Kelvin scale and the Celsius scale is the same, right? Are the same, so the temperature change will be the same value. All right. So let's this is the truck on the downhill way, right? And here we have another complicated problem. You are designing an electronic circuit, right? Like this, and yes, ขอ capture หน้านิดนึงนะครับ capture หน้าคือว่าส่งให้คุณนะครับ M605, right? 605นี่ครับมีรับอีกคนมาด้วยนะ Okay, you are designing an electronic circuit element of and made of silicon, okay, with tiny piece of silicon, 23 milligram of silicon, and electric current through it adds energy. Okay, we pass the current into that part of the circuit, and there is energy increasing rates, right? The increasing rate of the energy is 7.4 milliwatts, okay, or simply speaking 7.4 times 10 raised to -3 joule per second, right? What is joule per second, right? So yeah, that's it. If you try to protect the circuit by using this amount of
current and heat. Okay? And you would like to know the rate of change of the increasing temperature. Okay, how could we find it? Okay, now let's use this one, right? Yeah. We would start from the basic formula Q. Yeah, this is the heat capacity, right? Q MC delta T, right? And Q is equal to Q MC delta T. And if you divide the whole equation by the small t, okay, this is the observation period. Oh no. Observation period. All right, you divide by delta t. Okay, and what you get will be the Q by delta t, right? And M and C and delta t divided by delta t again, right here. Okay, and you move M and C to the left hand side, right? Because you want to find the increasing rate of the temperature, right? This one. So we would have after arrangement, right? We would get delta t by delta small t equals Q by delta small t by M and C. All right, and yeah, let's substitute everything. The delta t by delta small t is going to be Q by delta t is the energy per time, right? Which is this one, 7.4. Okay, it's 7.4 times 10 raised to negative 3 joule per second, right? Yeah, then we get M and C, right? M is the mass of the semiconductor, which is silicon. 23 times 10 raised to negative 3. And milligram, right? So negative 6 kilogram. Okay, and C is the specific heat of the silicon. This semiconductor, okay, 705 joule per Kelvin, kilogram and Kelvin. All right, both together. Yeah, and then we would leave this value to leave this value into the calculator, right? I'll do อันใหญ่ๆนะครับ 7.4. It's 7.4 e minus 3 and divided by 23, right? 23 e minus 6 times 708 or 705, I'm not sure. 705. 705, right? Generate. Yeah, it's 0.45637. It's equal to 0.45637. It's Kelvin per second, right? It's the same thing, 45637 degree of Celsius per second, right? And yeah,
that's the result. Okay, and you know that it's not simply the temperature change. Okay, it's not Kelvin or simply Celsius, but it's any scale of temperature per time. Okay, which per second here. Okay. Alright if you have any question just let me know นะครับก็สำหรับภาษาไทยนะครับก็คือเราผ่านมาประมาณ 2-3 ข้อเนาะก็ได้แก่เรื่องที่ heat ความร้อนนะครับ steel strut นี่นะครับก็เอาความร้อนนะครับใส่ไปที่ตัวแท่งเหล็กนะครับก็แท่งเหล็กก็มีความยาวพื้นที่หน้าตัดครับแล้วก็อยากรู้ว่าชิ้นนี้นะครับมันจะมีอุณหภูมิเพิ่มไปเท่าไหร่นะครับโดยที่ใส่พลังงานมาก็คือ2.5 คูณ 10 กำลัง 5 จูลครับแล้วก็ตัว mass เขาเท่านี้นะครับก็คุณก็หารนะครับโดยที่เราต้องเปิดค่า specific heat จากตารางครับโดยใช้ค่าของเหล็กนะครับก็คือไอรอนนะเพราะว่าเหล็กมันสตีลนะมันก็มาจากไอรอนครับก็จับคิดเลขหารกันธรรมดานะครับสำหรับข้อที่2นะครับก็เป็นเรื่องของลดเบรกเวลาลงภูเขานะครับโอเคไหมลดเบรกลงภูเขาก็พื้นที่พลังงานทั้งหมดนะครับของตัวรถนะก็จะสูญเสียไป 10% ครับสำหรับกลายเป็นความร้อนสำหรับการเบรกรถนะครับมันก็ทำไงได้นะครับเราจะลดพลังงานครับมันก็โยนพลังงานทิ้งเป็นความร้อนไปนะครับเพื่อว่าให้รถมันปลอดภัยนะครับไม่ตกเขาไม่ตกถนนนะครับแล้วก็ใช้สูตรเหมือนเดิมครับ QMC delta T นะครับแล้วคุณก็ย้ายฝั่งเพื่อหา delta T นะครับก็จะได้ค่านี้นะครับโอเคไหมครับก็อุณหภูมิเปลี่ยนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับก็เป็นเรื่องของวงจรนะครับแต่นี้มันก็จะเป็นการหาอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปตามเวลานะครับก็คือเราหารทั้งสมการเดิมนะจะเริ่มมีการ modify แล้วไม่ได้แค่ย้ายข้างนะครับก็ต้องหารทั้งสมการด้วยเวลานะครับโอเคไหมครับหารทั้งหมดด้วยเวลานะครับก็จะเป็น rate of change ครับโอเคไหมเหมือนกับ calculus นะ rate of change per time นะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ what else ก็จากนั้นนะครับเราก็จะคำนวณหาเนาะก็แทนไปธรรมดานะครับเขาอันนี้ไม่ใช่พลังงานนะเป็นกำลังครับเขาให้มาจูล per second นะครับก็แทนไปนะครับต่อไปนะครับ next we will consider another type of the problem okay when you mix two substances together inside a device okay a cup holder or any thing that can hold liquid and so เดี๋ยวผมงงว่าทำไมเขา good note ไม่ยอมขึ้นให้just move to 5G for a while ลองใช้ 5G T3 technology wait I don't understand why they don't deliver the file to this ครับเพื่อว่าเวลากดเครื่องคิดเลขผมจะได้เห็นนะครับไม่ต้องสลับไฟล์กลับไปกลับมาคุณจะงงเวียนหัวไม่ต่อก็ไม่ต่อนะ alright here you have a styrofoam cup okay it's a kind of foam right everybody get used to this right it's not plastic okay it's made of foam okay in United States of America maybe they want to make a picnic or any meeting outside okay they use the styrofoam okay and styrofoam will play an importance as the hold the device okay to hold the liquid and so on okay we have a block of an unknown substance okay with a temperature of 90 degrees okay it's quite hot at the beginning it's placed in a styrofoam cup containing
M60326 kilogram of water at 20 degrees of Celsius. The system reaches an equilibrium temperature of 22.4. Okay, yeah, we have two states, right? The state one, okay, the initial state, you have a cup of styrofoam, and you have a piece of unknown substance, right? And this one start at 90 degrees of Celsius, and this one start from 20 degrees of Celsius, right? And in the second state, you leave them together, right? This one is painted by violet, okay? This one is like this, and you leave it right here, right? Yeah, the final temperature for both substance is 22.4 degrees of Celsius. All right. This one is quite hot, and this one is 20 degrees. Okay, that's the room temperature. So what do you think? They would like to know the specific heat of this one. Okay, what is Cx? Specific heat of this one. What is that? So we have to use another way. Okay, we before that we divide the whole equation by delta small t, right? But it's not the case to this problem. We're going to use the law of energy conservation. Okay, law of energy conservation means that there is no heat loss or energy loss at all in the whole system here. Okay, we assume that there is no energy escaping from the system here. All right, and yeah, it's gonna be okay, there is no heat escaping from this system. All right, so it means we have to use this one, summation of the heat remaining 0. All right, there is no heat loss. So the first one is going to be the heat for the heat for the unknown substance, right? Plus the heat of the water, right? Okay, and remaining 0. All right, that's the whole thing we have to known will be the mass of the unknown object, this one, okay, which is 125. Okay, m unknown mx, okay, and cx is what we would like to know, and delta tx, okay, and plus m water, mh2o, and ch2o, and delta t is delta t h2o equals 0, right? And what else? Yeah, the mass of unknown object is 0.25 kilogram, right? And specific heat of this unknown object is Cx, right? We would like to know that. Oh, sorry for that. It's better if we solve this equation for Cx, right? It's gonna be Cx will be equal to we move Cx to the right hand side and we get this one, right? M H2O, right? And C
H2O and delta T H2O divided by negative, right? MX and C. Oh, no. Delta TX. Delta TX, right? And yeah. Let's go further. Yeah. Mass of the water is 0.125 kilogram, and specific heat of the water is 190. What is that? It's 4190 is joule per kilogram and Kelvin, right? Joule per kilogram and Kelvin, right? And we don't have enough space. ผมต้องทำไงลบใหม่แล้วกันเขียนใหม่ครับใหม่เขียนเล็กๆหน่อยแล้วกันครับit's 0.125 kilogram, right? And 4190 joule per kilogram and Kelvin, right? And closing. And delta H is the final temperature of the water, which is 22.4, right? 22.4 minus 20, and it's in degree of Celsius, and it's deviation divided by mass of unknown object, which is the 0.326 kilogram, and the delta T for this one is final state is 22.4 minus 90. Minus 90 degree of Celsius, right? Yes, and you can put it into the calculator, right? 22490 นะครับก็ใส่ในเครื่องคิดเลขเช่นเดิมนะครับ 0.125 times 4190 times 2.4 divided by negative of 0.326 times 22.4 minus 90, right? Yeah, it's 57.09 539, right? Mm-hmm. 50.039. Okay. Joule per kilogram and Kelvin. All right. Yes. Okay, and that's it. Let's see whether our result is correct or not. ผิดนะครับ my god ผิดใส่แมสผิดนะครับแมสตรงนี้น้ำใน326นะครับสลับกันนะครับโอเค I'm wrong
Okay, it should be something like that. Three, two, 6, 1, 2, 5. Okay. 387, 38796. 387.96. Okay, joule per kilogram and Kelvin, and that's it. I hope it's correct. Oh, yeah. Yes, it's all right there. Okay, and let's have the last problem. Okay, no, not still the last, almost the last one. All right, this one นะครับเกือบปัญหาสุดท้ายครับลองสุดท้าย all right เดี๋ยวนะผมงงว่าทำไมไฟล์นี้มันอ๋อ yes should be this one yeah the 255 gram block of gold at 85 degrees of Celsius is immersed in 155 gram of water at 25 degrees of Celsius สำหรับข้อที่แล้วนะครับข้อที่แล้วก็เป็นการผสมเป็นมีวัตถุที่ไม่ทราบค่านะครับโอเคไหมไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับแล้วก็แต่รู้ช่างละมวลมันช่างมวลมันได้125 กรัมนะครับแล้วก็วัดอุณหภูมิได้90นะครับแต่เราไม่รู้ว่า specific heat เขาเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็จะลองทดลองหาดูนะครับก็ทำการโยนเขานะเข้าใส่ในน้ำที่เป็นอุณหภูมิ20นะครับโดยที่น้ำเนี่ย326 กรัมนะครับก็คือเยอะกว่าเขาหน่อยน้ำก็ท่วมนะครับพอน้ำท่วมก็ปล่อยแช่ไว้ก็อุณหภูมิทั้งสองวัตถุนะครับก็จะเข้าสู่ค่าเดียวกันนะครับก็จะประมาณนั้นเข้าสู่ค่าเดียวกันนะครับก็จะได้ประมาณนี้ and what else and yeah we arrive at this problem right we throw the gold into the water okay the gold needs heat again we have two states right the first state is that we have a piece of gold this is gold all right and it's 255 gram and the temperature is 85 degrees of Celsius and you have a piece of glass okay you have a cup of glass and you throw it into the water which is 155 gram and 25 degrees of Celsius and yeah in the second state they just lay down together right they lay down together and the water is going to be increasing a little bit and they would like to know what is T final okay what is the temperature at the end to this problem all right yeah we're gonna compute okay and everybody would start from the conservation law of energy conservation law of energy conservation right like that okay and
we would go ahead by writing summation of the Q remaining 0, right? It's going to be Q gold plus Q water equals 0, right? And yeah, we go ahead with that. And gold, Q gold is M of gold, right? AU gold. And C of AU gold. Delta T is TF minus T initial of the gold, which is 85, right? And plus, right, the mass of the water, H2O, C of H2O. And the mass of water is TF minus 25, right, equals 0. And you have to solve this equation for TF, right? And yeah, it's going to be M AU C AU TF, right, plus MH2O CH2O TF, right, and minus MAU CAU and 85 minus MH2O CH2O and 25, right, and yeah, equals 0. And you move the negative term to the right hand side and move these one, right? They can stay in combination together. Okay, they can stay together, and you leave it at the denominator on the right hand side. You would get TF, the final temperature, as MAU, right? MAU CAU 85 and plus MH2O CH2O 25 divided by MAU CAU and TF. Oh, no TF at all. It's the combination of that. MAU CAU and plus MH2O CH2O, right? And you leave those numbers, right? Mass of gold is 0.255, right? 0.255. Specific heat of the gold is 129, okay, 129 and 85 plus mass of the water 0.155. Okay, and the specific heat capacity of the water is for 1190 and 25. And mass of gold, okay, 0.255 and 129, right? Plus mass of water is 0.155 and specific heat of water 4190. Okay, all right, so you put it into the calculator. Internet เป็นไงครับล้าหรือว่าไงไม่รู้นะครับไม่ชัดก็ถึงเวลานะครับเอาใส่ในเครื่องคิดเลขครับใส่ในเครื่องคิดเลขก็มีที่ไหนให้ดูได้บ้างนี่ก็ภาพไม่ชัดเครื่องนี้ alright okay 0.255 times 129 times
85, right? And plus 0.155 times 4190 times 25, right? 25 under divided by 0.255 times 129 and plus 0.155 and times 4190, right? And let's make the computation. 27893. Okay, 27893. That's the increase, the final temperature. 27893. Okay, when we substitute the value in degree of Celsius, we get the final answer in degree of Celsius, like that. Okay นะครับก็จะประมาณนี้นะครับได้ 27.893 นะครับ so let's consider the last, okay, the last problem. We have three substances, okay, three materials. The first one ครับถึงปัญหาสุดท้ายแล้วครับ the first one is the water at 40 degrees, okay, is poured into the glass, right? So let me write down. Here's the glass. This is the glass, and you pour water into this. You pour the water, and it's water, right? Of 0.4 kilogram. This is the state one, right? And then the state two is that the glass has a mass of 0.3 kilogram, and initial temperature is 25 degrees of Celsius, and this one is water is 40 degrees of Celsius. All right, and you have a piece of aluminum too, right? Like that. And this is aluminum, and mass of this one is 0.5 kilogram, and the initial temperature is 37 degrees. Okay, and now you combine all of this stuff together, and you have here, right? And the piece of aluminum stay at the bottom of this glass, right? And yeah, they ask you, so all these three stuff will have the same final temperature, which is TF. What is the value of TF, okay, in the second situation, in the equilibrium state, okay? What is the TF in this one? Assume that there is no heat loss at all in this system. So we have to do that, right? We have to solve this. All right, let's go ahead. Of course, we should start from this one. ปากกายังไงครับปากกาหาย okay, yes, ยังไงแล้วบาร์เข้าไปตรงไหนครับเดี๋ยวผมงงครับhere, right, stupid. Okay, what is that?
we start from summation of Q, right? Remaining 0, right? And there are 3 substances: water, glass, aluminum, right? Q water plus Q glass plus Q aluminum, remaining 0, right? And Q of water is going to be mass of water, right? Mass of water, C of water, delta T of water too, right? And oh no, it's plus, not equality. Mass of the glass, so basically for the glass, and delta T for the glass, and plus the mass of the aluminum, right? Specifically for aluminum, and delta T for aluminum, right? It's equals to 0, right? And the mass of water, let's start with that. It's 0.4. Oh no. We have to solve this equation for TF, right? Oh my god. MWCW. And TF minus TI, right? T initial for water, which is 25, plus mass of the glass, which is the mass of the glass, 0.3, right? Mass of the glass, C of the glass, TF minus, no, the water starts from 40 degree. This one is 40 degree, this one is 25, and plus the mass of aluminum, and C of aluminum. Temperature is TF minus temperature of the aluminum at the beginning is 37, right? Remaining 0. So we solve this one for TF. TF is going to be, yeah, MW, right? And CW times 40, right? 40, and plus 25. M of the glass, C of the glass, and plus 37. Mass of aluminum, specifically, and the mass of the water, C of the water, plus mass of the glass, C of the glass, and plus mass of aluminum, and C of aluminum. All right. Yeah. 40, blah, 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 right? Let's substitute everything. 40. Mass of water is 0.4. And specific of the water is 419, right? 4190, and plus the temperature initial T25. Mass of this one, mass of glass is 0.3. 0.3, and the specific heat of the glass. Okay, we have to open the table, look at the table. 89837 plus initial temperature, which is 37, and mass of aluminum is 0.5, and 900, all right, divided by 0.4, right? The mass of water, specific heat of water, plus the mass of the glass, 0.3 kilogram, and specific heat is 837, right? Yes, and plus 0.5, right? Mass of the aluminum, and 900, which is the
specific heat for the aluminum. We put it into the calculator again. อันนี้อินเทอร์เน็ตจะเริ่มช้าๆครับไม่รู้ว่ามันหมดหรือว่าอย่างไรครับ let's use this one. Let's use this one. Just use this one. มันไปช้านะครับแล้วอีกคนนะคนสุดท้ายนะครับตรงนั้นนะครับ stop it so that I can see the number. All right, here. Uh, 40, right? 40 times 0.4 times 4190 plus 25 times 0.3 times 837 plus 37 times 0.5 times 900, and at the end of this one get 0.4 times 4190. โอ้ตรงนี้ลืมเขียนเลข0นะครับ 41902 right 0 and plus 0.3 times 837 plus 0.5 times 900, right? Done. Generate 37848. Okay, 37848. That's the final temperature. Okay, the final temperature in degree of Celsius, right? นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ let's check the result. Okay, it's 37.8 47, right? Okay, it's all right, it's correct. So we still have 10 minutes left. Okay, and okay, let's start the latent heat. We have discussed the temperature change, right, due to heat transfer. In some cases, okay, the transfer of energy transfer doesn't result in a change of the temperature. What you have seen before, right? There is a temperature change, right? You throw away the heat into the system, and you get the temperature change. But in some cases, there is no temperature change at all. Okay, but there is a change in phase. Okay, but let's go into the detail of the phases. Energy is defined as the ability to cause changes in matter. Okay, if you get heat, okay, your body is going to be burned, something like that. The energy of moving matter is called kinetic energy. Okay, this is the basic thing. Kinetic energy is 1 by 2 mv square, right? That's what you have seen before. But this one, there are 3. We will see the relative kinetic energy of 3 different phases. นะครับเราขึ้นเรื่องเขาเรียกว่าอะไรความร้อนแฝงแล้วนะครับตะกี้ความร้อนจำเพาะเนาะค่าความจุความร้อนจำเพาะกับเปิดตารางนะครับความร้อนจำเพาะกับ QMC delta T นะครับหาอุณหภูมิสุดท้ายบ้างนะครับหาอุณหภูมิเปลี่ยนไปบ้างนะครับก็หา specific heat กับค่าความจุความร้อนจำเพาะบ้างครับทีนี้เรามาเรื่องเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเรื่องwhat is that it's ภาษาไทยเรียกว่าค่าความร้อนแฝง latent heat นะครับก็คือเป็นความร้อนที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวให้ภาษาไทยตามมาด้วยนะครับyeah we have 3 different phases. The first phase is solid. Okay, the second one is liquid. Okay, all of these 3, the last one is third one is gas, right? All of these 3 phases
what you have ever seen before, right? But we will get into the detail. The arrangement of the molecules of the solid uh, uh, here, right? They are arranged in a tidy way, and for liquid there is more space, okay, between among different molecules, and for gases, okay, the distance uh, among several molecules are quite far apart from each other, and the kinetic energy is increasing, okay, because in this phase, okay, there is more space, okay, the molecule can move easily and freely, all right, and the particle motion can take place more, can happen more in this case, okay, and the force of attraction between particles will be larger for this one, okay. This here you have more attractive force, right, because they stay close together, is more, is tidier, right? In yeah, we use the term phase to describe specific state of matter, right? In for example, solid, right, particle that don't have enough kinetic energy because they are quite close to each other, and they cannot overcome the attractive force between them, and the particles are packed closely together and cannot move around. All they can do is vibrate. This explains why solid have a fixed volume and shape. Liquid, all right, particles have enough kinetic energy to partly overcome the force of the attraction between them. They can slide past one another, but not pull completely apart. Okay, the shape of the liquid is quite flexible. Okay, it depends on the holder, the device that holds the liquid, right? Because there is no strict force at all. This explains why liquids can change shape but have a fixed volume. The gas, for the gas, particles have a lot of kinetic energy. They can completely overcome the force of attraction between them, and they can move apart easily. These explain why gases have neither a fixed volume nor a fixed shape. Okay, it depends on the container, okay, to keep the gas. Okay, if you use a bottle, the gas will have that shape. Okay, if you use any type of container, okay, the gas will stay with that shape. Okay, the compound H2A exists in the solid phase as ice, the liquid phase as water, and the gaseous phase as steam. Okay, this is the basic material you have to know. Okay, it's the water, right? But water is only the single name of H2O when it stay in the liquid phase. All right, and what else? The at any given pressure, there is a unique temperature at which the liquid water and ice can coexist in a condition called a phase equilibrium. All right. Yeah. Yeah. In some situation, the liquid water and ice can stay together, and a transition from one phase to another is called phase change or phase transition, but it depends. But we will have more specific names for that. Okay, it depends on which state to which state. Okay, to which phase. I'm not the person who assign the words. Okay, we will talk about the common names for those processes. For example, we have the solid one, right? And let's say we make the model of the solid molecules by sticking them with the springs like this. Okay, and we have several springs to connect them together, and yeah. There is limits of motion, right? The molecules of this particle cannot move easily, and if we put the heat into this one, right, we will get
the liquid form of this one, right? And yeah, now the attractive force between among several molecules are weak, right? They can overcome the attractive forces of several molecules, and molecule can move quite easily. This process, okay, the energy input process like this is called melting process. Okay, you melt something, right? Something is molten, right? And here is the reverse process. Okay, if you take the energy out of this system, all right, here you put the energy into this solid system, right? You get the liquid one, and if you take the energy out of the liquid phase, you will get the solid one. It's like the phenomenon in the refrigerator. Okay, they put the heat out of the water, and inside the refrigerator you get the ice, right? Several pieces of ice. All right, and yeah, the energy is required. The reverse process is called freezing process. Okay, freezing. The reverse way is called freezing process. Okay, you put the heat out of the liquid stuff, and you get the solid phase instead of that. The same energy must be removed for freezing to take place. Okay, yeah, you use the same latent heat value. Okay, and the next one is that we want to change the phase from liquid to gas, and yeah, we put the heat into this. Okay, and separating distance among several gas will be quite far away, right? And if you take the heat out of the gas, okay, the molecule will stay closer together. All right, and this process is called boiling process, right? This way is called condensing process. Okay, and yeah, the same energy must be removed for the condensation to take place, and that is a special phenomenon, right? They skip the liquid phase. Okay, all of this you can see that the particle, the material should change its phase from solid to liquid, and from liquid to gas, right? And the next one is from solid to gas directly, okay, without being a liquid phase at all. And this process is called sublimation, right? We put the heat into that, and it just breaks the attractive force easily, so the molecule will stay quite far from each other and they can move easily. Okay, and this one is called sublimation. And some เวลาหมดแล้วนะครับ my god ก็ต่อคราวหน้าแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้รบกวนคุณนะครับโอ้เราไปถึงนั้นโอ้ถึงนี่นะ604ถึง78นะครับข้ามเราไปประมาณ 4-5 หน้านะครับโอเคมากก็วันศุกร์นะครับการบ้านวันนี้แล้วกันครับการบ้านวันนี้ก็เป็นเรื่องการบ้านวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเรื่องของspecific heat นะครับขอ1อันนะครับส่งหลังสอบแล้วกันนะส่งหลังสอบนะครับหลังสอบวันศุกร์นะครับไม่บังคับนะแต่ว่าเอาวันเสาร์เช้าแล้วกันนะครับส่งวันเสาร์เช้านะเพราะว่าผมต้องตรวจข้อสอบแล้วก็เก็บคะแนนส่งเกรดให้คุณวันจันทร์หน้านะครับโอเคไหมผมมีตารางของผมเช่นกันนะครับถ้าคุณช้าผมช่วยอะไรไม่ได้นะครับ alright and what else ข้อสอบนะครับก็มี3ข้อนะครับก็คือเรื่องtemperature unit conversion ครับก็คือเปลี่ยนอุณหภูมินะครับเปลี่ยนหน่วยของอุณหภูมิ1ข้อนะครับ1ข้อแล้วก็ specific heat เนี่ยไอ้พวกเทของผสมกันนะครับแล้วก็เทของผสมกันนะครับพวกหาเดลต้าทีอะไรอย่างเงี้ย2ข้อนะครับโอเคมา specific 2ข้อ latent heat คงไม่ทันนะครับเดี๋ยวสอบไม่ทันนะครับก็เรียนไปก่อนนะครับแล้วก็30นาทีค่อยสอบนะครับก่อนหมดเวลานะครับ alright นะครับก็การบ้านนะครับแล้วก็สอบวันศุกร์นะครับ3ข้อ5คะแนนนะครับใช้เวลา30นาทีนะครับ alright พบกันนะเพื่อให้คุณได้เบรกครับหรือว่าถ้าคุณอยากต่อผมก็จะต่อให้นะครับก็เอาสำหรับแปลเป็นภาษาไทยให้
ให้คนหนึ่งแล้วกันนะนนทกรครับก็นอกนั้นก็สามารถเลิกได้นะครับสำหรับคนที่อยู่นะครับก็จะพูดเป็นภาษาไทยให้นะครับเพื่อว่าคุณจะให้ผมสรุปเนาะก็นะครับเราขึ้นเรื่องตรงนี้นะครับheat capacity นะครับก็คือlatent heat เนาะก็คือความจุความร้อนแฝงนะครับความร้อนแฝงในเรื่องความร้อนแฝงนี้นะครับภาษาไทยนะครับก็เราพูดเรื่องการอุณหภูมิเปลี่ยนนะครับเมื่อเราส่งผ่านพลังงานไปในระบบมาแล้วคุณทำโจทย์มาหลายข้อนะครับใช่ไหมใส่ความร้อนเข้าไปที่วัตถุนะครับอุณหภูมิมันก็จะสูงขึ้นใช่ไหมทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับก็ถ้าจะให้เย็นก็คือดึงความร้อนออกมานะครับก็ในบางกรณีนะครับเวลาเราใส่พลังงานเข้าไปมันไม่ได้เปลี่ยนอุณหภูมิครับโอเคไหมซึ่งมันก็เป็นเคสที่แรร์นะครับเคสที่เกิดขึ้นได้ยากนะแต่ว่ามันก็มีนะครับโอเคไหมโอ้มนุษย์ก็ช่างสังเกตธรรมชาติได้ทุกสถานการณ์จริงๆโอเคก็มาดูที่สภาวะสถานะของสสารก่อนนะครับสสารก็มี 3-4 อันเนาะนะครับจริง 4-5 อันเอาแค่เบื้องต้นนะครับ solid แล้วกันครับ solid ของแข็งนะครับก็คุณจะเห็นว่าโมเลกุลมันจัดเรียงกันชิดนะครับวางเป็นระเบียบนะครับไอ้ความเป็นระเบียบนี่แหละมันก็ทำให้เกิดความสวยงามได้ครับเมื่อตกเป็นผลึกอันนู้นอันนี้นะครับคุณเคยแบบผสมอะไรสักอย่างนะครับเอาน้ำไปละลายแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับมันก็จะตกผลึกเป็นก้อนผลึกนั่นแหละก้อนผลึก solid นั่นแหละก็คือการจัดวางเรียงโมเลกุลของสสารนั้นนะครับโอเคไหมมันเขาดึงความร้อนออกไปนะครับมันก็จะน้ำก็จะระเหยออกไปใช่ไหมก็น้ำก็จะกลายเป็นของแข็งนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเหลือแค่นี้คุณจะเห็นว่ามันอยู่ชิดกันนะครับแล้วก็พลังงานมันอยู่ชิดกันได้เพราะว่าแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลมันเยอะมากครับมันดึงดูดกันไว้ทีนี้ sorry พอเราให้ความร้อนเพิ่มนะครับให้ความร้อนเพิ่มปุ๊บก็มันก็จะแตกกระจายออกไปนะครับสภาวะนี้มันยังไม่แตกออกไปห่างกันมากนะครับก็จะกลายเป็นสสารที่อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าของเหลวนะครับโอเคไหมมันก็ของแข็งเนี่ยเราไปใส่ภาชนะอันใดเนี่ยมันก็ยังเป็นรูปทรงอันนั้นอยู่นะครับเพราะว่ามันช่วยไม่ได้มันอยู่ชิดพลังงานดึงดูดระหว่างโมเลกุลมันสูงนะครับเขาไม่ยอมแตกพลังงานดึงดูดนะครับก็สามัคคีกันอยู่ดีไม่เปลี่ยนเชฟแต่ของเหลวเนี่ยมันทำลายพลังงานดึงดูดระหว่างกันครับแต่ว่ามันก็มีการดึงดูดกันอยู่บ้างนะครับโอเคไหมไม่ได้แตกซ่านกระเซ็นออกไปของใครของมันสักทีเดียวยกเว้นคุณเขย่าให้มันกระจายออกจากกันนะครับแต่ของเหลวมันเป็นไปไม่ได้ครับมันแข็งมากครับมันดึงดูดแรงดูดเยอะครับเป็นลิควิดนี่ใส่ภาชนะใดก็จะเป็นของอะไรวะรูปทรงตามภาชนะนั้นครับก็มีการไหลลื่นระหว่างชั้นของเลเยอร์ได้นะครับโอเคไหมในขณะที่ของแข็งไม่ได้เลยนะครับส่วนเดี๋ยวคุณไปเรียนถัดไปมันจะมีเรื่อง friction เขาเรียกว่า viscosity นะครับแรงเสียดทานระหว่างแต่ละเลเยอร์ของเหลวนะครับส่วนแก๊สนะครับก็เป็นเมื่อใส่ความร้อนเข้าไปที่ลิควิดแล้วมันก็จะแตกกระจายโมเลกุลแตกออกจากห่างจากกันเยอะนะครับโอเคไหมก็จะมูฟแบบการเคลื่อนไหวก็เป็นอิสระเลยนะครับแล้วถ้าใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับแก๊สจริงๆต้องรู้แหละ Brownian motion โอเคไหมเป็นเรนดอมไปครับแล้วก็มีเรื่องราวเยอะของแก๊สนะครับจริงๆท้ายบทเราเรียนกันไม่ทันครับก็คือPV MRT นะครับคุณอ่านเองนะครับสำหรับเลคเชอร์นะครับที่ถ้าเนื่องจากสอนไม่ทันนะครับยกเว้นปิดเสาร์อาทิตย์จะให้ผมสอนโอเคไหมเปิดมาได้ครับนัดมาไม่ใช่ปิดเสาร์อาทิตย์ปิดเทอมนะครับโอเคไหมนะครับก็เรียงนะครับเรียงพลังงานจนนะครับการเคลื่อนไหวเนี่ยจากน้อยไปมากก็คือจาก solid ไปแก๊สนะครับแล้วก็การเคลื่อนไหวของโมเลกุลนะครับก็คือจากซ้ายไปขวานะครับ solid ไหลน้อยแก๊สไหลมากนะครับแล้วก็แรงดึงดูดระหว่างอนุภาคนะครับก็จะมากตามทาง solid นะครับ solid ก็จะมีแรงดึงดูดมากนะครับประมาณนี้นะครับต่อไปwe use the term phase เราใช้ phase นะครับสำหรับแยกแยะสถานะของสสารนะครับโอเคไหมก็จะมีตั้งแต่ solid นะครับของแข็งนะ liquid แล้วก็ gas นะครับแล้วก็
อนุภาคนะครับจะสำหรับของแข็งเนี่ยอนุภาคไม่มีพลังงานจนเพียงพอนะครับในการเอาชนะแรงดึงดูดระหว่างเขานะครับแล้วก็อนุภาคนะครับถูกบรรจุนะครับถูกจัดเรียงวางให้เป็นระเบียบนะครับใกล้ชิดกันมากนะครับแล้วก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลยนะครับไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เลยสิ่งที่เขาทำได้มากสุดก็คือสั่นโอเคครับสั่นก็คือคนมีคนพยายามเอาพลังงานให้เขาแล้วมันก็จะเกิดการสั่นนะครับแล้วก็อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมของแข็งนะครับมีปริมาตรที่คงที่นะครับแล้วก็มีรูปทรงที่คงที่นะครับส่วนของเหลวนี่ก็คล้ายๆกันครับแต่ว่ามันมีพลังงานจนมากกว่าจนสามารถเอาชนะแรงดึงดูดของมันได้นะครับเขาสามารถเลื่อนไหลผ่านจากกันได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถกระเด็นออกจากกันแบบสมบูรณ์ได้นะครับขาดออกจากกันได้นะครับของเหลวก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเชฟเปลี่ยนได้นะครับรูปทรงเปลี่ยนได้แต่ว่าปริมาตรแทบเปลี่ยนน้อยนิดเดียวนะถือว่าไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับเป็นปริมาตรที่คงที่ครับแต่ว่าแก๊สนี่สุดๆแล้วนะครับคือพลังงานจนการเคลื่อนที่ของแต่ละโมเลกุลสูงมากนะแล้วก็มันเอาชนะแรงดึงดูดระหว่างกันได้แน่นอนแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรcompletely attraction between them แล้วก็มันสามารถเคลื่อนที่ออกจากกันได้สมบูรณ์เลยนะครับแล้วก็แก๊สนี่ปริมาตรเปลี่ยนแล้วก็รูปทรงก็เปลี่ยนด้วยโอเคไหมมันสุดยอดอะไม่ชิดกันเลยนะครับก็น้ำนะครับน้ำก็จะมีสภาวะได้หลายแบบนะครับชื่อมันนะครับถ้าเป็นของแข็งก็เรียกน้ำแข็งใช่ไหมครับถ้าเป็นของเหลวก็เรียกน้ำธรรมดานะครับถ้าเป็นสภาวะก๊าซนะครับสภาวะไอเนี่ยก็จะเรียกว่าสตีมนะครับคือไอน้ำหรือว่าเวเปอร์กับไอน้ำเหมือนกันสตีมคือไอน้ำแบบสูงๆนะครับในงานวิศวะก็จะ400 600 700อะไรประมาณนี้องศาขนาดนั้นเพื่อให้มันมีแรงดันสูงๆครับใช้ในการทำงานครับโอเคที่อุณหภูมิหนึ่งนะครับมันจะมีจุดผสมกันระหว่างน้ำที่เป็นของเหลวและน้ำแข็งมันสามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับมี2เฟสมี2สภาวะนะครับขึ้นกับว่าเราเอาพลังงานใส่ให้มันหรือไม่โอเคไหมถ้าใส่ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นน้ำอย่างเดียวถ้าถอนพลังงานออกจากนั้นนิดนึงก็จะเป็นของแข็งอย่างเดียวเป็นน้ำแข็งอย่างเดียวนะครับจุดนี้เขาเรียกว่า phase equilibrium นะครับก็คือมี phase มันสมบูรณ์ครับมันสมบูรณ์เท่าเทียมกันโอเคต่อไปก็จะเป็นการเปลี่ยนสภาวะนะครับอันนี้ให้คุณเห็นคร่าวๆก่อนนะครับมันจะไม่ใช่แบบว่าเปิดขึ้นมาตะบี้ตะบันคำนวณนะครับให้เห็นสภาวะธรรมชาติก่อนครับในทางกายภาพของฟิสิกส์นะครับเพื่อจะรู้เรื่องดีนะครับมันก็ต้องรู้เรื่องว่าโมเลกุลถูกดูดดึงยึดกันไว้นะครับยกตัวอย่างเช่นเป็นสปริงเนี้ยเขาใช้สปริงเพราะว่าถ้าคุณโยนความร้อนใส่เข้าไปมันไม่ฉีกไม่หนีออกจากกันมันอยู่ตามแรงสปริงแต่ว่ามันสั่นได้นะครับโอเคไหมมันสั่นไอ้สั่นเนี่ยก็คือมันร้อนโอเคไหมครับเช่นเราเอาไฟใส่ในที่เหล็กเนี้ยในเนื้อเหล็กนะครับมันไม่เป็นของเหลวเลยหรอกเราไม่ได้ใส่พลังงานอุณหภูมิสูงมากแต่ว่าตัวโมเลกุลข้างในเหล็กนะครับมันสั่นอยู่นะครับเราไม่สามารถเอากล้องไปส่องมองเห็นได้นะครับในโมเลกุลของเหล็กมันสั่นอยู่ที่มันร้อนๆนะครับพอเราไปจับเหล็กปุ๊บมันก็ผ่านฮีทผ่านความร้อนตรงนั้นมาใส่มือเราซึ่งเราอย่าไปจับนะครับโอเคไหมก็คือมันเปลี่ยนพลังงานการสั่นไหวของมันนะครับเป็นความร้อนผ่านถ่ายโอนมาที่มือเราแล้วตัวเนื้อมือเรานะครับเซลล์ของมือเราเนี่ยเนื้อเรานะมันก็จะสั่นนะครับโดยมีไวเบรตนะครับก็เกิดพลังงานไปรับแอบซอร์บไปดูดพลังงานเข้ามานะครับก็เป็นงั้นถ่ายความร้อนนะครับดูจากเชิงลึกนะครับก็คือโมเลกุลมันสั่นนั่นเองแต่ถ้าเราใส่พลังงานไปแรงๆนะครับเยอะๆมันก็จะแตกนะครับตัวแรงดึงดูดเนี่ยก็จะแตกทำให้โมเลกุลนี้มันเคลื่อนที่ฉีกขาดออกจากกันนะครับฉีกขาดออกจากกันเช่นนี้นะครับกลายเป็น liquid form นะครับเป็นรูปสภาวะที่เป็นของเหลวนะครับแล้วก็ถ้าของแข็งเป็นของเหลวเรียกหลอมละลาย melting นะครับ process นะครับถ้าของเหลวเป็นของแข็งเรียกว่า freezing ครับก็คือภาษาไทยเรียกว่าอะไร freezing ทราบไหมครับ freezing ภาษาไทยเรียกว่า
ไม่ทราบชื่อโอเค อะไรอะการทำให้แข็งเหรอหรือว่าอะไรสักอย่างโอเคถ้าเรามีลิควิดนะครับของเหลวนะครับ ใส่พลังงานเข้าไปนะครับ มันก็จะกลายเป็นแก๊สเนาะโอ้ของแข็งนี่ปริมาตรไม่เปลี่ยนรูปทรงก็ไม่ยอมเปลี่ยนเพราะแรงยึดระหว่างมันเหนียวแน่นอะโอเคครับมันแข็งแรงเอาเป็นลิควิดนี่แรงยึดระหว่างมันเริ่มหลวมออกมาแล้วมันฉีกออกมาแล้ว แต่ว่ามันก็ยังพอมีแรงดึงดูดต่อกันอยู่ มันไม่เปลี่ยนปริมาตรแต่ว่าเปลี่ยนรูปทรงได้นะครับพอใส่พลังงานเข้าไปโมเลกุลแตกกระเจิงออกจากกันเลยนะครับโอเคมามันก็จะเรียกว่า boiling process ครับคือการทำให้เดือดการทำกลับให้มาเป็นของเหลวก็เรียกว่า condensing ครับก็คือการควบแน่นเนาะภาษาไทยเรียกว่าควบแน่นครับก็แก๊สนี่ก็จะปริมาตรเปลี่ยนรูปทรงก็เปลี่ยนโอเคไหมครับสามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับไม่เพราะมันอิสระจากกันมากครับแล้วก็มีอีกการหนึ่งนะครับก็คือการระเหิดนะครับเปลี่ยนจากของแข็งไปเป็นของก๊าซเลยกระโดดข้ามสภาวะของเหลวไปเลยนะครับก็คือว่ามันมีสารบางอย่างอะที่เราไปทำลายแรงระหว่างมันปุ๊บมันใจเสาะเลยโอเคไหมครับมันฉีกออกจากกันแบบห่างๆเลยนะครับกลายเป็นแก๊สเลยไม่เหลือเป็นของเหลวเลยนะครับโอเคไหมก็มีนะครับยกตัวอย่างเช่นลูกเหม็นนะแคปลูกเหม็นคุณไปปัสสาวะที่โถนะครับที่ห้างหรืออะไรที่บ้านหรืออะไรก็ได้ซื้อมามันจะเป็นนั่นแหละครับคือมันเป็น sublimation นะครับก็คือการระเหิดเป็นของแข็งเป็นก๊าซเลยนะครับนั่นคือสารเฉพาะพิเศษนะครับที่จะมีปรากฏการณ์นี้ได้นะครับพันธะระหว่างโมเลกุลมันใจเสาะนะครับพอได้ให้พลังงานปุ๊บมันฉีกออกจากกันขาดกระเจิงกลายเป็นแก๊สเลยนะครับก็วันนี้ก็เลคเชอร์เพียงเท่านี้นะครับที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวมาต่อกันครั้งหน้าวันศุกร์หน้าก็สอบนะครับแล้วก็การบ้านครับพยายามส่งวันศุกร์เช้านะครับวันใช่ดิวันเสาร์เช้านะเพราะผมจะรวมคะแนนนะครับ alright so see you on Friday right on Friday morning and I hope you get the grade number 4 right ขอให้ได้เกรด4ทุกคนนะครับผมตรวจตามเนื้อผ้านะไม่ได้จำชื่อใครอะไรเป็นพิเศษนะครับมีคำถามสงสัยอะไรก็แจ้งได้นะครับถ้าไม่มีแล้วก็ไม่มีแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับ alright yes okay and close this one